Azul fell-awen. Ass-agi nuɣal-d i wakken ad nexdem une autre chanson n Ayt Mengellat, anda i s-yeqqar sers aberrad ɣer lkanun, a bu leɛyun. Le mode Zidane, la gamme au do. Ad d-ɛiwdeɣ, nniɣ-t-id déjà, nniɣ-t-id yakan. Ma iɛǧeb-iken wayen nxeddem, abonnit ɣer la chaîne-nneɣ, i wakken ad twalim les vidéos ad nexdem i wussan d-iteddun. Ad s-id-netbeɛ ciṭuḥ, après ad t-neḥbes, ad s-id-nɛiwed s umundul weḥd-s. Yewweḍ-d lweqt n tmegra yeḥwaǧen ifassen. Yekker-d umenzu lḥeḍran, yewwi-d imɛawnen. Yewweḍ-d lweqt n tmegra yeḥwaǧen ifassen. Yekker-d umenzu lḥeḍran, yewwi-d imɛawnen. Baba-s yettkel ɣef mmi-s, yessen acu i t-yesɛa. Yettaṭṭaf-as tamḍiqt-is di tizi lɣila. Baba-s yettkel ɣef mmi-s, yessen acu i t-yesɛa. Yettaṭṭaf-as tamḍiqt-is di tizi lɣila. Lxalat deg imkan i txeddem di-tett. Lɛerya tijenti di lqemmer deg-tett. Teqleb lɣella i wakken ad tt-tefru. Ur yeǧǧi ḥedd akerfa ula d isem. Ma yebda lxedma tekfa ula d aɛyu. Sers aberrad ɣer lkanun a bu leɛyun. Yewweḍ-d lweqt n lfetna yeḥwaǧen tissas. Yekker-d umenzu lḥeḍran, tewweḍ-d nnuba-s. Yewweḍ-d lweqt n lfetna yeḥwaǧen tissas. Yekker-d umenzu lḥeḍran, tewweḍ-d nnuba-s. Baba-s ɣas yeqber wul-is yerra ɣer daxel. Ma d yemma-s tejreḥ allen-is ɣas teswa leɛqel. Baba-s ɣas yeqber wul-is yerra ɣer daxel. Ma d yemma-s tejreḥ allen-is ɣas teswa leɛqel. Lfetna yekkin tettṣaṣ d lmeɛruf. Abeckiḍ ɣef tayet tesqeɛdad. Ɣef-as tasriǧt akked lkanun ɛawed-is. Deffir ur d-ittneqlab yeẓra abrid-is. Ak-d-sawalen leḥbab la k-ttraǧun. Yessal zdat yettrusu a bu leɛyun. Voilà. Ad s-id-nɛiwed s umundul weḥd-s i wakken ad yishil ad tfehmem. J'espère c'est clair, hein. Xedmeɣ-d akka sin iḍudan i wakken ad d-twalim à peu près anda ttrusen. Voilà. Akkagi tettezzi kan la chanson-agi. Voilà, normalement c'est clair. Tura ma tebɣam ad s-d-nɛiwed encore une dernière fois. Bon, tbeddu da au do. Voilà. Ar tagi d-tettruḥ, ah? Ɣur-wet ad s-teqqarem tagi d tnaya. Mačči d liwet, tesɛa lkar, ah? Attan, tin d tnaya. Voilà, i wayen tesɛa, j'espère que tfehmem-d. Akken i wen-d-nniɣ, ma iɛǧeb-iken wayen nxeddem, abonnit ɣer la chaîne-agi-nneɣ. Wa wen-d-nexdem ayen tebɣam di les chansons, bien sûr. Sutret-d, avec plaisir ad nexdem ayen nessen. Ma ur nessin ara, ad tt-id-nerfed, i wakken ad tt-netɛellem, ad tt-id-nexdem. Akka, tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen.